àgòyà ẹ mà kú ojúmọ́ olúwa ṣe mí lóore mo gbọ́ pé ó ń ṣọdún tuntun ló jẹ́ mórin ọpẹ́ jù sédè ìdílé Àlàbí dúpẹ́dúpẹ́ ọpẹ́ òtàn fada ni wáyé tó dá Maxwell olúwa ṣe mí lóore ọmọ Àlàbí sí dòde ǹlẹ́ o ọlọ́jọ́ bí òní ọmọ ológo tó ṣá pọ́npọ́n Maxwell ọmọ Àlàbí ẹ̀mí rẹ̀ ó ṣe púpọ̀ ó ti yá àyájọ́ òní ńlá bí ìdáhùn sí àdúrà ọmọ Babátúndé Àlàbí ló jẹ́ ká máa fọpẹ́ fún wáìdù lókè. Happy birthday to you Maxwell olúwa ṣe mí lóore ọmọ Àlàbí ó yá gara tán kó o fún wọn ní swaga tó yàtọ̀ ọlọ́jọ́ bí òní Maxwell olúwa ṣe mí lóore òní yànkú lọ́lá kábíyèsí Èdùmàrè ńlẹ́ ọlọ́jọ́ bí Maxwell ìdáhùn sí àdúrà every 17th of September is your day bó ti ṣe ṣọdún èyí ó ṣe tẹ̀mí nínú àlàáfíà ọlọ́jọ́ bí ó yá tẹ́wọ́ àdúrà kó o máa ṣàbí o àwọn òbí rẹ̀ ó jèrè rẹ ìwọ náà yóò sì tún jèrè ó ti yá jẹ́ bọ́ délé ọlọ́jọ́ bí òní ìran bàbá tó bí ẹ lọ́mọ làkúrẹ́ olóyè mẹ́kùn ẹ̀yin lọ́mọ amúdàsílẹ̀ mọ́gun ẹrú pani ọkùnrin Àkúrẹ́ ń toko bọ̀ ó fagada pẹ́rí wálé obìnrin Àkúrẹ́ ń todo bọ̀ ó fò sí mi ló pẹ́ fọ̀n òṣì òní tàkúrẹ́ kó má láṣọ àlà aṣọ àlà ni tiwọn ní ṣe àlà ṣe bẹ́ẹ̀ ó domi ẹ̀yin lọ́mọ ọlọ́jà méjì láì ná lóru ọjọ́ kan bá a bá ná tòsí alààyè tán a ò tún ná tó níjagun ẹ̀yin lọ́mọ wá ọmọ ẹkùn Maxwell olúwa ṣe mí lóore a kì í nílé bàbá ká má ní tìyá jẹ́ sìn ẹ́ délé ìyá tó bí ẹ lọ́mọ ìran ìyá tó bí ẹ ní máa ń ṣàyà jàgìdì àgbò ẹ̀yin lọ́mọ iṣẹ́ mo rán mu ọ̀ràn tára rẹ ǹbá tára rẹ ǹbá gbá téburu téburu ǹbá tára rẹ ǹbá gbá tàgìrì tàgìrì pàpàpà ẹ̀yin lọ́mọ ọba adéníran agbẹ́nu àràn ẹ̀yin lọ́mọ ń ṣàkí ògún ọ̀rọ̀kẹ́ àgbẹ̀dẹ ọ̀rọ̀ bàtà ó bàtà ló fojú dògún ẹni afẹ́ ní fojú di ni ẹ̀yin lọ́mọ afẹ́fẹ́ lẹ́lẹ́ tí ò jẹ́ nájà papò tòótò jẹ́ nájà tìrì àtẹ́jẹ́ àti tòótò jẹ́ nájà níwèrè dalẹ́ ìran ìyá tó bí ẹ lọ́mọ lájá lájà lájá kì í kúkú ṣe pé lágbẹ̀dẹ ò lájá ajá lágbẹ̀dẹ ò gbọ́dọ̀ renú oko ni ẹ̀yin lọ́mọ adúlójú ìran ìyá tó bí ẹ lọ́mọ adúlẹ́nu ọmọ afàgbọ̀n sàlẹ̀ wọ́rìwọ́rì ìrè ló tí bàbá ń gbọ́kọ́ fún mi wálé èmi náà pé bá ń múṣu bọ̀ látàgbẹ̀dẹ àgbò dúdú làá fi ń bàṣàbàrí ẹ̀sìn funfun làá fi bológun bó bá wá dọjọ́ kan ọjà kẹrán ní sàṣàbàrí bó bá dọjọ́ eré kẹránṣẹ́ pológun ẹ̀yin ní màṣà ìyá jàgìdì àgbò ọlọ́jọ́ bí òní Maxwell olúwa ṣe mí lóore ìdáhùn sí àdúrà tó o bá wá ń gbọ́ kíkí yìí ìyá àti bàbá tó bí ẹ lọ ní ká máa kí ẹ pé happy birthday to you.